The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphur ni 24, kum 2023, Nilaini a nih a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Manipur Security Advisor Kuldeep Singh chun zani khan buoina sosangna hmun pakhat Tuiṭhaphai a sir. Tukum thlaram chena Assam-a inthok AFSPA lak dawk hman vong beisei a nih. Zani khan UPSC CSE 2022-a inthoka 23 result puong a ni ta. Tuta inthok cheng 2000 thlang lien bank-a hai thleng thei a ni ta ding. Kum 2024 US Presidential inthlanga Tim Scott-in inchu ve a tum. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Thawṭanni zan tienga New Checkon, Imphal East District-a biekin le inhai raw a ni hnung Thawleni tuk khan venghimtu sipaihai chun hieng lai hmuna umhai chu ṭawng inringna hmangin dawrhai khara insunga um dingin an hril. Pukhau le Leitanpokpi hmuna tuolsung mihai chun phalna nei silaihai chawiin an umna hmunahai bunker siemin pu tienga inthoka beitu ding laka an lo inveng a. Vengtu sipaihai chun Sinam Kaithong khuoa bunker pangahai chu Thawṭanni vek khan an suksiet. Manipur-a buoina suok hi ṭhung puma dodalna, a bikin Imphal phairuoma nuhmei pawlhaiin neiin sawrkar le inkap chawl tlang mihelhai chu sawrkar le an inremna suktawpa an chunga hremna lek dingin an ngen a. Myanmar-a inthoka dan loa hung inpemhai hi hnawt dawk ni raw se. Tlangrama kani chingna suktawp ni raw se tia ngenna siemin tlangmi MLA 10-haiin state khawi dinga an ngen chu an dodal a. Tlang depa cheng mipuihai chun tlang mihelhai chu phai tieng hung thla a, an thlan hmang nawk hmain mi nawlpui an kap hlak a nih tia intumin tlang mihelhai chetna leiin Imphal West District Moidangpok khuoa mi pathumin hliem an tuok pha niin an hril. Imphal khawpuia tuolsuk khapna dan inthla zal a ni chu darkar 2-a suktawi nawk a ni ta a, zing dar 5-a inthoka chawhnung dar 2 chen tuolsuk ding khap a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh chun chengna in raw utna chu tawpsan dingin mipui a ngen a, dan naw anga chehai chunga danin ro a rel ding a ni a, sawrkar tlungpuia inthokin sipai company 20 dang incha lut nawk a ni ding tiin a hril. Tu chena hin Manipur-a Army le Assam Rifles sipai 10,000-in venghimna ngawr takin an fepui mek a nih. Manipur buoina le inzawmin sawrkar tlungpui chu a to sawt taluo ta tiin Kangpokpia Kukihaiin zani hmasak khan sit-in protest an nei a. Manipur buoina le inzawma an mangangnahai ngaiven dinga inrawl ta dingin an ngen. Brigadier M Thomas Ground-a Kuki nupuihai hi a sang tel pungkhawmin Manipur-a tharum thawna le inzawm thuziek tam tak an chawi kang. Committee on Tribal Unity haiin dodalna an huoihawta hin mani in le lo maksana Kangpokpia sahimna zawng tam tak an ṭhang ve a. Media Cell Convenor Zanghaolun Haokip chun tlangmihai rawt ram tuma chetna laka hin sawrkar tlungpuiin hril iengkhawm a la nei nawna san an dawn. Pu Haokip chun Manipur sawrkar hlawsam zie le Chief Minister N Biren Singh ngei khawmin state sawrkar a hlawsam ti a pawm thu a hril a. Sawrkar tlak thlai lo keihruoitu Chief Minister hi ieng leia tu chen chena pei tlak a la ni naw thu an dawn bawk a. Arambai Tenggol le Meitei Leepun pawl pahnihaiin sawrkar ralthuom 4000 lai an inchu thlak thu ngaituo khawmin hieng pawl pahnihaiin sawrkar laka inthok dan pawha sie ding an nih a ti. Sawrkar laia lungawi lo Kuki hnamhai hin phairama inthoka sat tlak an ni naw chun inremna le muongna a um el thei naw ding thu ur takin an hril a. Tuta sawrkar lai le an inkuom Meitei hnamhai chunga ringna an innghat ngam tak naw thu an hril bawk a. Manipur Chief Minister-in tlangmihai chu dan loa inpem lut tia a hril leiin an chunga hremna lek dingin Pu Haokip chun sawrkar tlungpui a ngen. Hienghai bakah nunphung pangngai a um nawk vat a poimaw zie hrilin Media Cell Convenor chun phairama inthok tlangmihai chu ṭhe thlak dan ngaituo dingin a ngen bawk a nih. VHP ṭhuoitu pakhatin Churachandpur-a temple suksiet a ni chungchang a hril chu HAC haiin an hnial. Churachandpur District sunga Hinduhai Pathien biekna temple suksiet a ni anga thuthar puongdartu hran hranin an puong le an insuo chu Manipur State Committee, Hmar Students Association chun demna thu an suo. Inchuklai pawlhai intelkhawmna pawl hin zanita hi chungchang hrilfiena a siem dungzui chun VHP ṭhuoitu Milind Parande-in Tipaimukh biela temple pathum suksiet a nih tia a hril chu besan ding nei lo le thukhela intumna a nih tiin a hril a. Tipaimukh hi khaw hming le Assembly biel hming niin Pherzawl District Subdivision hming hmasa khawm a ni a. Tipaimukh Subdivision-a hin khaw 25 umin hi sunga chenghai hi tlangmi vawng niin sakhuona khawm Christian an ni a. Tuta Parbung Subdivision ni ta Hi sung popo hin temple lien annawleh a chin khawm pakhat khawm a um naw a. Churachandpur khawpui sunga temple pakhat Sri Radha Krishna Mandir chau hi umin khawm hi tu chena him takin a la ngir a nih ti hril kan nuom sa tiin HSA chun hrilfiena a siem. Hienghai baka hin HSA chun Thlaphur ni 22-a biekin le in raw nawk a ni chu na takin a dem a. Mipuia tharum thawna suok laia hieng ang vantlang thil tawk pawi ang zawnga chetna hin buoina a suksosang thei baka khing tieng panga inthokin dawnletna um thei ngai a ni leiin sawrkarin hieng thil le kawma suo mimalhai khawm a thunun hne a ṭul a nih tiin a hril sa. Manipur Security Advisor Kuldeep Singh chu zani khan a vawi khatna dingin Imphal-a inthok buoina sosangna hmun Tuiṭhaphai a hang sir. Pu Kuldeep-in Tuiṭhaphai a sir ding ti an hriet le inzawmin Tuiṭhaphaia tlangmi nuhmei pawlhai chun a lutna dingin Churachandpur Police Station tuola sit-in protest an lo nei a. Mipui pungkhawmhai chun Manipur Security Advisor-in Lamka khawlai dung a hung tlan lai hin rorelna hran kan dit, N Biren Singh thla raw se, India dam sawt raw se tia khekin an lo lawm lut. Pu Kuldeep Singh hi hmaisan ngeia tlangmi nuhmei pawl ṭhuoituhaiin an lo inhmupui a, ieng thu tak am an hril ti le Pu Kuldeep hin ieng am an tiem ti chanchinbu sei chena hin hriet a la ni hri naw a. Tuiṭhaphai sunga tlangmi pawl hran hran ṭhuoituhai lo inkhawmna hmuna khawm Manipur Security Advisor hi a va lut thu thulakna chun a hril. Hmarkhawlien Cachar-a raltlanhai ṭhangpuina ding sum le fak le dawn ding pe an la um pei a. Zani khan Khatduom khawtlang ṭhuoituhai chu Hmarkhawlien-a hungin raltlanhai enkaitu HSA Hmarkhawlien unit-hai kuta ṭhangpuina cheng 10,000 an hung inhlan. Pu Dominic Masar, Khup Pressure North Meghalaya khawmin ṭhangpuina cheng 10,000 a hung thawn a. Khatduom khawtlang ṭhuoituhai hin HSA ṭhuoituhai kuta an inhlan sa nghal. Annihai baka hin zani vek khan Thingkal, Vangai tlanga inthokin raltlanhai hme ding hmeruo ṭhahnem tak an hung pek ve. Khatduoma inthoka hung le Thingkala inthoka hung khawtlang ṭhuoituhai hin The Hmar Times fe thlenga tuk tina chanchinthar an lo ngai thei hlak chu lawmum an ti em leiin lawmna thilpek sum fai an pek ve a. Khatduom khawtlang ṭhuoituhai hin cheng 2,000, Thingkal khawtlang ṭhuoituhai hin cheng 1,000 an pek a nih. Khatduoma inthoka hung Pu Ramhlu Pangamte le Pu Thanglien Pangamte hai chun The Hmar Times chu sawt tak dam dingin ditsakna an inhlan a. Hieng khaw hnia inthoka ṭhuoituhai hin lawmna thilpek sum fai hi Editor-in-Chief kuta an inhlan. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma hril danin, tukum sung Assam rama inthok Armed Force Special Powers Act, AFSPA lak dawk hman vawng dinga beisei niin, Assam Police hai training petu dingin sipai banghai lak an ni ding thu khawm a hril sa bawk. Assam dan le thupek ngirhmunin ṭhat tieng a pan pei tak leiin, tukum Thlaram thla chena Assam pumpuia inthok AFSPA lak dawk dingin hma lak niin, lak dawk a lo ni chun, dan anga state sunga CAPF um ding ti hai naw chu Central Armed Police Force, CAPF lak dawk vawng ning an ta, an sin hi Assam Police Battalion han thaw ta lem an tih. Mizo Zirlai Pawl MZP General Headquarters Aizawl Executive Committee meeting chun Mizo hnam hran hranhai hnam zirang humhim le inhriet paw nawk zuol theina dingin inchuk laibua inṭhangtir dingin hma an lak ding thu an rel. Zani Thawleni khan MZP General Headquarters Aizawl Executive Committee meeting chun MZP Conference Hall-a nei niin, MZP President Pu Lalnunmawia Pautu keihruoina hnuoia inkhawm nei le inkhawma hin MZP Federal Council agenda-a dingin Mizo hnam hran hranhai hnam zirang humhim le inhriet paw nawk zuol theina dingin inchuk laibua inṭhangtir dinga hma lak le kum 2024-a Zo Fest buotsai ni sien ti hai an rel. Manipur-a Zo hnathlak inchuk lai pawl le hnam hran hran ṭhuoituhai le inkhawmna joint meeting nei an rel bawk a. Zani vek khan MZP hin Manipur buoina leia harsatna tuok naupang raltlan enkawlna Discipline Making Ministry Children Home-a naupang 30 hai kanin ṭhangpuina sum fai cheng 5,000 bakah fak ding le mamaw danghai an pek nghal bawk a nih. Mizoram Multipurpose Cooperative Society chun social media Facebook tienga bawngsa rate tlawm taka zawr hlak an um chu mak an ti thu hrilin endikna palthlang lova an ngai a, mipui ta dingin a thienghlim tawk naw an inlau thu an hril. Zani Thawlenia Aizawl Press Club-a New Market bawngsa zawrtuhai thuthar lakhawmtuhai an inpawlpuina hi thu hi an hril a nih a. Facebook-a bawngsa a man tlawm taka an zawr chu a thienghlim tawk am ti chu an indawnna a ni thu an hril a. Hieng bawngsahai hi veterinary tieng thuneitu doctor-hai endikna hnuoia that le zawr a ni naw ti an hriet bawk thu an hril. New Market bawngsa zawr Multipurpose Cooperative Society Limited President F Vanlalbela chun sa thatna slaughter house-a endikna nei thlapa that chu ni sien an hriet ding thu hrilin, hi hmuna that le endik an ni naw leiin a thienghlim le thienghlim naw an hriet naw thu hrilin, Aizawl bazar laia lien taka bawngsa zawrhai chun an bawnghai chu that an ni hmain a him le him naw endik vawng hlak an ni thu an hril a nih. Mizo National Front, MNF ṭhuoitu Rasik Mohan Chakma chu vawisun Thlapur ni 24 hin Chakma Autonomous District Council, CADC Chief Executive Member, CEM thar dingin thutiem lang a tih. Kum 1999 inthawk tu chena Rasik Mohan Chakma hi Chakma Autonomous District Council, CADC-a Chief Executive Member, CEM a ṭum nga tlingna ding a ni ta. India ram chau ni loin khawvela khawm exam intak pawl taka hril le India rama sin insang tawk officer lienhai lakna UPSC CSE 2022 inthoka 23 result chu zani Thawleni khan puong ni tain, mi 933 tlinghai lai a pakhatna inthok a palina chen nuhmei an ni a, a pangana hi Assam Tezpur mi le tuta National Health Mission Assam-a doctor sin thaw lai Mayur Hazarika a nih. Chanchin buotsai chena tling hriethai lai India hmarsak state Assam-a inthok mi paruk, Manipur-a inthok mi pali, Nagaland-a inthok mi pali, Arunachal Pradesh-a inthok mi pathum, Meghalaya-a inthok mi pakhat, Tripura-a inthok mi pakhat le Sikkim-a inthok mi pakhat an tling ve. Manipur mi pali tlinghai lai mi pahnihai hi Meitei hnam an ni a, pahni danghai hi tlangmi Zo le Vaiphei hnama mi an nih. India rama pawisa note siemtu RBI-in cheng 2000 note a ko kir le inzawmin, zani Thlapur ni 23-a inthok Thlaram ni 30, 2023 chen bank-a hai thleng thei a ni ta. Ṭum khat thil thuin mi pakhatin bank-a hai cheng 20,000 chen thleng thei a ta. Hi ding hin form annawleh mani nina sukchiengna ID proof iengkhawm a ngai naw ding niin chanchin lakna chun a tarlang. State Bank of India, SBI chun tuolsung local head office-a Chief General Manager hai kuoma inhriettirna siemin, ṭum khat thil thuin mipuia inthok cheng 2000 note cheng 20,000 chen thleng phal ding le hi ding hin lekha iengkhawm phut lo dingin an hriettir. Cheng 2000 note hi mani bank account annawleh account danga hai ruok chu deposit thei ding zat RBI-in bituk a siem nawh. Parliament building thar Prime Minister Narendra Modi-in a hawng ding ti chu selkaltu party han nasa taka dodalin an remti nawh. Chu lai zing chun thudongnain a tarlang danin, President Droupadi Murmu chun Parliament building thar hawngtu dingin Prime Minister Narendra Modi a ditsak. Selkaltu party han Parliament building thar hi Prime Minister ni loin President Droupadi Murmu hawng dingin an mawr a. Building thar hi tuta thla Thlapur ni 28 khin hawng ning a tih. Congress MP Anand Sharma chun India ramin ṭhuoi dan enin Parliament building thar bawlna ding le inzawma hmalakna lungphum phumna hun hmanga inthok a hawng chena khawm President hming inlangna a um naw chu thil fe dan ding a ni nawin, hma tieng peia dingin ra ṭha lo an suo thei thu a hril a. BJP ve thung chun Parliament building thar hawng ding thua thu umzie bo, politics tirdak um tak Congress-in a khel tia intumin Congress na takin a dem a nih. Kum thar 2024 US President inthlanga Republican Party candidate ni tum le Donald Trump le Joe Biden hai inkhing nawk ding ṭha a ti naw leiin, midum Black Republican Senator Tim Scott chun President an candidate ve ding thu liem ta Thawṭanni khan a puong. Kum 57-a upa Tim Scott chun liem ta Thawṭanni khan dan official takin presidential campaign ṭanin Charleston Southern University, South Carolina-a thuhrilna hun a hmang. Tu chena kum 2024 US President inthlanga Republican Party candidate dingin chuhai chu US President hlui Donald Trump, Republican Senator Tim Scott, Carolina Governor hlui Nikki Haley, kum 37-a upa sumdawngtu ropui Vivek Ramaswamy, Perry Johnson, Asa Hutchinson le Larry Elder le tuta Florida Governor ni lai Ron DeSantis hai niin, Ron DeSantis-in Republican Party candidate dingin an chu ve ding ti chieng takin a la puong nawh. Democrat Party candidate inchu ve dingin mi iemani zatin an puong ta a, anni lai kum 80-a upa tuta US President ni lai President Joe Biden khawm a ṭhang a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchin thar ei puong le ei ngaithlak thei hai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.